Amba ni baiyete nkuniega na ria 66 cia kawa kamung'ana jwa mbecha milioni 1,100 na factory ya Mariene ya Bothgochi Central na kuraga akaria bairi utuku bagukira na arua miri ya bairi baba ni ratigiro yatewa antu amwe nturene wikirika ria ringi ikarika ria rumbita kwithore kiringwa kirore ni munene wa borithi Centralment mutugikare na gutwachikinya. Factory ya kawa ya Mariene rungu rwa society ya Mukiria nithirite gitathara ya kawa gankunia 166 kawa kegie mung'ano ya chiringi milioni 1.4 karia karayiro tuku bagukira na rua na ntubaire baraba kwirikana barada kareba factory je bethira bakiuragwa na miri ya gutewa nyumba ya muturiro rigene na factory reje ikarikare kujeri DCC wa Centralment Samuel Juguna uroku gochonkone ne bwambererie ara gwetete kuga wamba boborambererie gorodha imochogoro. Uhalifu huo wa mauaji umetendeka katika nyumba ambayo iko nyuma yetu ambayo iko pembeni na kampuni hiyo ya kahawa ya Mariene. Wizi huu ulifanyika kama saa 1 ya jioni jana. Ulianzia kufanyika jana jioni kama saa 1 hivi. Na kwa bahati mbaya wezetu hawa wawili wamepoteza maisha yao. Kiabagi kinene muno imanze uja karikite aja uju na tuliolia investigation agencies baharakishe mantu jano ntu ukweli mantu ya kethirwa jara bangi na itwije na umabukoneka. Akiaria speaker wa mbunge ya Meru Ayubu Bundi urani murimi munene wa kimera iki ya kawa wa mwene MC wetu rare Douglas Mutea bariuga minister wokaria bwandene kithure kidike na ritire watho atenderia kawa kiri factory ga kinyankunia 50 utongere bo factory bari na rutharo gwitia kana kurombo karia bo borisi bakiwa ukeja kwithira borisi ne baretetwe kiuntu taeki gitenge kare kanto ne aja yaba ke babo kinya kawa okinya 50 bags bakomba kuthwa be report nikenda bomba kuthwa be na reinforcement ya security nikenda bomba kuthwa be tetheka yatwaririe na waziri Kindiki na muchokirie nkatho nyingi muno wo maibwera o mara bure waziri Kindiki na instructor kana nerire DCC bonde nontu batonga iria mechamane sub county security committee haba instructor avera kawa kamurimi aragaga kinyankunia 50 ke kwa store security askari nigite atia netwe eje karia kawa kau mwankaria kakajukwa ko at least ikaja kwithira askari baretirwe kuringana na sheria nontu imantu yandiki na minute na nya area season chief area na iji chibo na iji na nya management ibaiji baba tuweti askari area kwina kawa kurukia nkunia 50 na iwe kwa store iti security kenda boa security kawa kamurimi gakaru mudiene ne rombara speaker Bundi kire waziri Kindiki kwa factory je borisi bochonkoni barane bomisendi kuma Kiambu kenda kuthingatia thimure chirare kenegeke kagite ne karaka wakaukara yagwa gutigira murimi na kuona kioto na mpwe aturombe waziri Kindiki tumwire Bruna twaskari baba kuma Kiambu na are ndikota CNDCI ba homicide nikenda beja bathingata thimu irire ajogoro chionde nontu benanjire kuthingata thimu chionde ciantu barabara aja nontu andu barejire baruinya kawa bacagira mira ya waja na tutetherwe at least area zira china CCTV cameras na unjirene na rabu yekene kwena CCTV cameras tutegere tone ngari ri kuchirwa chiyete utukorori irejire niriku nikenda baraba yite kitendo giki bomba kugwatwa na baikwa kotini nontu manzia no jaritheke yakagerwa muntu uroti
Uwi muhimu muno tumenye umabura bureo uria ukawekanukia awekanukire ari riri yawe kuma gicigo mbunge kia Central Imenti nkiripotera Teto cia Wero Juma riakwa rietwa ni Mutungi Kare.